Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Сӗнтӗр Ен ентешлӗхӗн ертӳҫи тата Сӗнтӗрвӑрри районӗн депутачӗсен пухӑвӗн депутачӗ Андрей Кузнецов. Сывлӑх сунатӑп, Андрей. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Татьяна. Андрей, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене Сӗнтӗр Ен ентешлӗх вӑл хӑҫан йӗркеленчӗ тата паянхи кун тӗлне мӗнлерех аталанса пырать? Сӗнтӗрвӑрри районӗн ентешлӗхӗ Сӗнтӗр Ен йӗркеленсе кайнӑ вӑл уставпа ҫирӗплетсе 1998 ҫулта. Анчах та чи малтан те 1997 ҫулта февраль уйӑхӗнче пирӗн хастарсем, ентешлӗх хастарӗсем пуҫтарӑнса ҫак ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул, 20 ҫул тепӗр ӗнтӗ. Вот ҫакӑн пек паянхи кун. Эсир ентешлӗх тилхепине тытнӑранпа тӑватӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра мӗнле улшӑнусем пулса иртрӗҫ? Хам ентешлӗх ертӳҫине ларнӑранпа ӗнтӗ, чӑнах та, эсӗ каларӑн, тӑватӑ ҫул январь уйӑхӗнче пулчӗ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ паянхи кун вӑй хурса ӗҫлетпӗр. Малтан ӗнтӗ ентешлӗхре пирӗн енчен те пуҫласассӑнах кӑштах ӗнтӗ урӑхларах ҫынсем пулнӑ пулсассӑн паянхи кун ентешлӗх ҫак ӗнтӗ пайташӗсем те пирӗн анланса, нумайланса пыраҫҫӗ. Эпир ҫӗнӗ ҫынсене кашни ҫултан, кашни президиумӑн пухӑвӗсенче ҫирӗплетсе ҫӗнӗ ҫынсене кӗртсе пыратпӑр. Ку ӗнтӗ, паллах, пире савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн пӗччен ӗҫлеме питӗ йывӑр. Ну, ентешлӗхе ӗнтӗ ӑна кӗперпе танлаштарма пулать пек туйӑнать вӑл мана. Пӗр-пӗринпе ҫыхӑнмалли, канашламалли, пулӑшмалли кӗпер теме пулать ӗнтӗ. Вот мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Тӗп тӗллевӗ мӗнре-ши вӑл ентешлӗхӗн? Ентешлӗх тӗп тӗллевне илес пулсассӑн те, кунта ӗнтӗ пӗрремӗш чи тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл ҫак пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ паянхи кун пурӑнаҫҫӗ. Кам Шупашкарта, кам Ҫӗнӗ Шупашкарта, кам республика тулашӗнче пурӑнать, ҫавсене пирӗн пӗр чӑмӑра пуҫтарса, тӗрлӗ пухусем ирттерсе, вӗсен хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтӑвӗсене сӳтсе явса, ҫак ыйтусене пурнӑҫласа хамӑрӑн паянхи кун тӗп районта пурӑнакан ҫынсем патне кайса каласа кӑтартасси, вӗсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшасси. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те паянхи кун те пӑхатпӑр, ялсенче ҫамрӑксем тухса кайса пыраҫҫӗ, кам Шупашкарта, кам Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Вот ватӑсем анчах юлаҫҫӗ, пӳртсем ҫантан те пӗччен тӑрса юлаҫҫӗ, ялсене пулӑшмалла. Вот ҫавӑн пек чухне ӗнтӗ эпир ҫакӑнта шӑп та лӑп ӗнтӗ пӗрремӗш хамӑр ыйтӑвӗсене ҫаксене тӑрататпӑр та мӗнпе паянхи кун эпир пулӑшма пултаратпӑр хамӑр ентешсене. Ҫамрӑксем пирки чарӑнса тӑрас пулсассӑн вӗсене ӗҫе явӑҫтарас, ваттисене хисеплеме вӗрентес, спорта явӑҫтарас тесе вӗсен культура шайне ӳстерес тесе мӗнлерех ӗҫсем туса ирттеретӗр? Ку ыйту ҫине хурав пама чи малтанах ӗнтӗ пӗтӗмпех хамӑрӑн тӗслӗхпе кӑтартмалла. Енчен те паянхи кун эпир хамӑр тӗслӗхпе, ырӑ ӗҫсемпе кӑтартса пырсассӑн ҫамрӑксене, вӗсем ӗнтӗ пирӗнтен тӗслӗх илсе пыраҫҫӗ. Вот эпир ӗнтӗ каларӑм, ялсенчен ҫуралса ӳсетпӗр, шкулта вӗренетпӗр те тухса каятпӑр, республика тата республика тулашне тухса каятпӑр. Енчен те эпир хамӑрӑн ҫак тухса кайнӑ шкула килсе ҫӳресессӗн час-часах, хамӑр ырӑ ӗҫсем пирки каласа кӑтартсассӑн, тӗлпулусем ирттерсессӗн, вӗсем ӗнтӗ пирӗн ҫак ырӑ тӗслӗхсене курса кайран хӑйсем те ҫакӑн пекех ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вот ҫакна шута илсен те, чӑнах та паянхи кун питӗ нумай тӗлпулусем ирттеретпӗр. Вот кӑҫалхи пирки калас пулсассӑн кӑна ӗнтӗ, вот ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче эпир ирттертӗмӗр питӗ пысӑк кӑҫал ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ тетпӗр ӗнтӗ. Енчен те ҫак Ҫӗнӗ ҫул каҫӗсене малтан эпир ирттернӗ пулсассӑн Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ытти ентешлӗхсемпе Шупашкарта ирттернӗ пулсассӑн кӑҫал ӗнтӗ эпир йышӑну турӑмӑр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ республикӑна илсе килес мар тесе, хамӑр каяс тесе тупрӑмӑр артистсене, ятарлӑ программа хатӗрлерӗмӗр, спонсорсем тупрӑмӑр. Ҫакӑнта ӗнтӗ пулӑшас текенсем питӗ нумай пулчӗҫ. Пирӗн районта ӗнтӗ пурӗ 12 поселени. Ҫак 12 поселенинчен кашни ялтан тенӗ пекех ӗнтӗ йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьесенче пурӑнакан тата нумай ачаллӑ ҫемьесенче пурӑнакан ачасене илсе килсе кашни поселенинчен вунӑ ҫын илсе килсе Шуршӑл поселенинче питӗ пысӑк елка ирттертӗмӗр. Лачакан пек уявсем паянхи кун питӗ нумай ирттеретпӗр. Нумай та мар пирӗн питӗ пысӑк уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет. 72 ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартни. Кунта ӗнтӗ пӗлтӗр кӑна эпир икӗ поселенинче ҫак ентешлӗх хастарӗсем пулӑшнипе палӑксем уҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ нумай ӗҫре паянхи кун пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Нумай ялсенче йӑлана кӗрсе карӑн те пирӗн ял уявӗсем ирттеретпӗр эпир. Ҫак ял уявӗсенче те пирӗн ентешлӗх хастарӗсем йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Унта ӗнтӗ каласа хӑварас килет манӑн, пирӗн паянхи кун хисеплӗ ҫынсем те пур ентешлӗхре. Вӗсем ӗнтӗ хисеплӗ ҫынсем хушшинче пирӗн Никифор Наумов, вӑл ӗнтӗ пӗрремӗш ҫак ентешлӗх ертӳҫи. Ҫавӑн пекех пирӗн те Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ, Олимп чемпионки Елена Николаева. Ҫамрӑк та мар вӑл, анчах та паянхи кун хӗр пекех ҫӳрет вӑл, чупать, кашни ир чупать. Ҫавӑнпа та вӗсенчен тӗслӗх илсе пыратпӑр. Вот кашни ҫул Лена Николаевна аса илтӗмӗр пулсассӑн те вӑл ирттерет пирӗн районта хӑвӑрт утас енӗпе ӑмӑрту. Ҫак ӑмӑртӑва ӗнтӗ эпир те хутшӑнатпӑр, тӗрлӗ парнесемпе ачасене савӑнтаратпӑр, пуҫтарӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ хӗлле йӗлтӗрпе чупас енӗпе пирӗн те ҫакӑнта ентешлӗхре правленинче тӑракан Маклашкин Виталий Иванович пур, вӑл ялта пурӑнать. Кашни ҫул йӗркелет ӑмӑрту. Паянхи кун вӑл 70 ҫула ҫитнӗ пулсассӑн та паянхи кун вӑл йӗлтӗрпе чупать, хӑй тӗслӗх пулса пире ҫамрӑксене вӗрентсе пырать. Вот ҫакӑн пек ӗнтӗ ентешсем пурри пире савӑнтарать. Эпир ӗнтӗ вӗсене ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттерме пулӑшса пыратпӑр, хавхалантарса тӑратпӑр. Вот ҫакӑн пек ӗнтӗ пирӗн тӗслӗх. Ҫамрӑксем вара ӗнтӗ сирӗн ҫине пӑхса вӗсем тӗслӗх илеҫҫӗ. Малалла ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма тытӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫакӑнтан вӑл пуҫланать те. Кунтан те паллах, ҫак мӗнпур мероприятине ӗнтӗ эпир анлӑн ҫутатса пыма тӑрӑшатпӑр. Паянхи кун те питӗ пулӑшать ҫак Чӑваш наци телевиденийӗ республикӑра кӑна мар, республика тулашӗнче те курма, пурӑнакансем курма пултараҫҫӗ. Пирӗн ентешсем, каларӑм ӗнтӗ, вӗсем чӑнах та хӑш-пӗрисем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Мускавра, Питӗр хулинче тата ытти ҫӗршывсенче пурӑнаҫ пулсассӑн паянхи кун наци телевиденипе курса ентешсем ӗнтӗ пӗлме пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри район ентешлӗхӗ мӗнле ӗҫлет вӑл. Ҫавӑнпа та Манӑн те телекуравҫӑсен те каласа хӑварас килет, енчен те паянхи кун ҫак передачӑна куратӑр пулсассӑн, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ентешсем, эсир ӗнтӗ сайта кӗрсе пӑхма пултаратӑр. Пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче администраци сайтӗнче пур уйрӑм лаптӑк. Унта Сӗнтӗр ен ентешлӗх баннерӗ те пур ӗнтӗ. Унта пӗтӗмпех хыпарсене кӑларса тӑрататпӑр эпир. Унта телефон номерӗ те пур. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫыхӑнмалли электронлӑ адрес. Эсир хӑвӑр шухӑшсене пӗлтерме пултаратӑр, ҫырса яма пултаратӑр. Паллах ӗнтӗ, эпир сирӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явса халӑх патне илсе ҫитерме пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех ентешлӗх пирӗн вӑл ӗнтӗ паянхи кун каларӑм 26 ҫын пулсассӑн эпир ӑна анлатма, пысӑклатма пултаратпӑр. Эсир те ҫак ентешлӗх хастарӗсем шутне кӗме пултаратӑр. Андрей, тата ҫав ялпа хула е республика тулашӗнче пурӑнакан ентешсене пуҫтарма час-часах май килет-и? Мӗнлерех иртеҫҫӗ ҫак тӗлпулусем? Ентешлӗх вӑл кунта ӗнтӗ ҫакӑн пек каламалла. Район вӑл район. Паянхи кун районта пурӑнакансем вӗсем пурте пирӗн ентешсем. А ентешлӗхӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗрне каларӑм эпӗ паҫӑр. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ тепӗр тӗллевӗ вӑл пирӗн районта пурӑнакан ҫынсене паянхи кун пулӑшасси, анчах та пирӗн республикӑра, мӗншӗн республикӑра вӑл йӗркеленсе кайнӑ, мӗншӗн тесессӗн республикӑра паянхи кун питӗ нумай пин паллӑ ентешсем. Унта вӗсем хушшинче артистсем, ҫыравҫӑсем, тӗрлӗ тата ытти енӗпе аталанса пыракан ҫынсем. Пин ҫавсене пӗр ҫӗре пуҫтарса тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе явасси, пӗр ҫӗре пуҫтарасси. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ентешлӗх уявӗсене те ирттерме тӑрӑшатпӑр районта мар, Шупашкарта е Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вот шӑп та лӑп ӗнтӗ кӑҫал пирӗн каласа хӑвартӑм эпӗ ентешлӗх пуҫарса янӑранпа 20 ҫул тесе. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал ӗнтӗ ноябрӗн 25-мӗшӗнче ирттерме палӑртрӑмӑр Ҫӗнӗ Шупашкарта ентешлӗх уявне. Ҫывӑх вӑхӑтри мероприятисем пирки калас пулсассӑн, халь ӗнтӗ каларӑм, ҫак кунсенче пирӗн Чӑваш чӗлхи эрни пырать. Чӑваш чӗлхи эрнинче те ӗнтӗ эпир нумай мероприятине хутшӑнатпӑр. Ҫак нумай пулмасть кӑна Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ ҫӗре эпир Сӗнтӗрпуҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакан ырӑ ҫыннӑмӑрсемпе унта халӑх фольклор ушкӑнӗ Сӗнтӗр, ҫавӑн пекех Салампи ушкӑн юрӑҫсемпе пӗрле кайса эпир паллӑ вырӑна кайса куртӑмӑр. Кунта ӗнтӗ питӗ пысӑк сумлӑ ӗҫсем, халӑхпа паллашрӑмӑр, хамӑр район пирки каласа кӑтартрӑмӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн халь Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет терӗмӗр. Ҫӗнтерӳ кунӗсенче те эпир ӗнтӗ хастар хутшӑнасшӑн. Район Акатуйӗ халь пирӗн иртмелле. Кӑҫал район Акатуйӗнче ҫакӑнта ӗнтӗ ентешлӗх пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать, мӗншӗн тесен вӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне каласа хӑвармалла, пирӗн паллӑ ентеш Андриян Григорьевич Николаев ҫак космоса вӗҫсе кайнӑранпа 55 ҫул кӑҫал пулать пирӗн. Ҫакна питӗ пысӑк шайра ирттерме палӑртнӑ. Республика шайӗнче ҫак мероприяти вӑл республикӑра тата Шуршӑл поселенинче пулать. Эпир те ҫак ентешлӗх хастарӗсем унта хутшӑнатпӑр. Каламаллисем те питӗ нумай. Ҫак 20 ҫул хушшинче мӗн чухлӗ туса ирттернӗ ӗҫсем пирки манӑн хамӑн ҫав пек шухӑш пур. Кӗнеке те кӑларасшӑн-ха эпӗ. Кунта ӗнтӗ енчен те ентешлӗх хастарӗсем мана ҫакӑнта ӗнтӗ пулӑшса пырсассӑн эпир ҫак кӗнекене. Ҫак уяв валли кӑларатпӑрах пуль тесе шутлатӑп. Андрей, тавах вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн. Тавтапуҫ, Таня, сана. Мана ҫакӑнта тӳрӗ эфира чӗнсе илнӗшӗн. Ҫавӑн пекех тавтапуҫ, хаклӑ куракансем. Сире пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Сӗнтӗрвӑрри районӗн Сӗнтӗрен ентешлӗхӗн ертӳҫи, ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри районӗн депутачӗсен пухӑвӗн депутачӗ Андрей Кузнецов пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Милые дамы, Сержинетти представляет новую, стильную, модную коллекцию. Ваш яркий, неповторимый образ начинается в Сержинетти.